Halleluiah. I vekin khatvei Halleluiah thumvei tawh Topa phat ziahziah ni, khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. Phatna biakpiakna makai sia siamahte le hong tumsakte i lungdam mahmah. Tun Topa'n thupha hong pia in ah, a diakdiak in ah kei tu laitak America visa pen haksa mahmah kawmkal ah tampi takin ka siah uh a leh tampi tak man ngah lo. Topa'n kei in a cing lo le a yang bel lunggulh bel sawt kei maw. A mimal in ah physically in tun kong tun pan hang i vision bel sawt kei ta, kum 10 bang hi ta. In Topa'n tun tungsak ahih man ka lungdam lua in, America kong muhna tampi ken lai a gelh in a 15 khawng nei kai ve tun. Ka mindset khat hong hon khiatna. Tua lak ah thum gen leng. Number khat ah, America pen hi ci leng a inn lamdan uh pen a gal panin leng that khat dan phial a, lampian in ah a sung lut leng that thum thum na hi mawk. Tua ciang amau na sung hau ei ve. Amen. Tua no America tung buang in ah i sungah picinna hau mahmah ding hi mawk ei ve. Sung hau ding. A gal panin leng pen amau bangmah a nei lo dan hi khilkhial zuzen. A yang a sungah in leng pen a inn uh kicing lua in ah, mo inn tuan thakte adin bang bizu khawng lei kul lo senpi lua. Na khempeuh a baih sang hi, tua pen sung hauh uh hi cih khat ka lungsim ah om. A nihna leuleu in a lungsim khat uh mipi lungsim ngiat in, ken Zangkong panin ah New York ciang Terminal 4 John F Kennedy ah, tua pen round trip ka lei, Columbus dong lei kha lo in ah, Columbus, New York pan a Columbus kong pai nading ka tuam lei sawm le Delta te kiangah 580 khawng ci hiau. E hei ci. Tu pan a dong kai ve maw. Is there any cheaper price that I could book it? Ka cih leh, hih sang a tawm man zaw, oh, airline om hiam ka cih leh, hong gen mawk ai ve, li khawng gen in ah. Terminal 8 a giatna pai lecin American Airlines om inteh ci. Ka pai leh 300 khawng tawh ngah ziau lel. Hih pen lungsim hoih mahmah khat hi. I Kawlgam ah ei kiangah van kidawpte, i vengten a nei hanga a nei lo dan gen hiau lel ei ve. Ko kiang bekah om inteh, se maw. Sipuai kot mahmah zong i mit tol lian ei ve. Tua pen America ah ka pilna hon khat ngah khia ing ei. A tawm man zaw, amau Delta a lei leng, mi khat ai amau a met ding pen a tawm man ka dot leh gen mawk, thum le li khawng gen. Tua pen lungsim hoih sa ing. Halleluiah. Tua na no a na teng na hih ciang un ah, tua pen gam ah i na luah ngiat ding. Tua ciang a itna, a hong itna hi a lenkip a cih tua la sunga a tang thumna ah, khualgam pan a cia bangin inn tun kal ka ngaklah ta, ka tun ciang a mai ka mu ding hi, a cih pen i Kawlgam le America pen kinak dan lua i cianga, tua la bang pen no a din, Kawlgam pan a cia bangin ci sakhuai sa dektak kai ve. Na kikhaih lua maw. Vui om lo hi phot. Tho bang kei ka lungleng phial ai ve. Om lo. Ka sapsa bang tuni dong pai nuam nai lo. Nak siangtho lua. Tho om cih pen siangtho mel lo cihna. Asia dina, Singapore khawng dong tho om mel lo maw, siangtho cih lekhana hi lel ei. Ina tua khawng ka et ciangin ah kilamdang lua i gamte. Ai mana tunna a diakdiakin kei masak pen Columbus sakah, sak ci diam, khang ci diam, phaitam ci diam, kongte ci diam thei khang ei. Sia Sang Bawi hong sap hi na maw. Zomi Mission Church, ZMC hong sap. En tuni-in zingsang, zingsang ci mawk leng, nitak lam ci ni. Hih hun sungin ah kei kong kihel khak Topa tung lungdam ko ing a, hun hong pia siapipa Dr. Pau Pi tungah zong lungdam. Amah pen ka mu nop a sawt ahi ve, bang hang hiam cih leh ko kei pen khuak lam ziau pek ah, lu lam ka hi ve uh a ko pen. Kei pen philosophy uk, apologetics uk, Psycho zong uk mawh lo. An theology zong hih kiaukiau thei ci ka. In ka lungsim sung khatah siapa pen tuma kum bangzah lai hiam khatah Facebook ah PhD Christian apologetics tawh a zo khat ei mi sungah amah khat nai lian ei. Na theih kei ua leh no Topa Jesu in ah Solomon sang a lian zaw hi lah khat om hi ci-in ah a tua dan ah no pen a ngeina bang sa in ah siapa na hi ci mawk koih mawk. I Zomi sungah khat nai ve. PhD Christian apologetics cih pen neu lo ve maw. En apologetics bang hiam ci a khiatna nangawn thei lo na amau PhD doctor ang lak lawh hi mawk a ciang a thupi mahmah. Tua hi ciangin siapa mai-ah thugen ding zong a kisuang sim hi ing in ah a ling kekkek pian hi ngei. A ciang Columbus kong sik masak pen America leitang a na mukhia pen Christopher Columbus. Tuma kum tul bel sam nai kei in ah kum tampi, kum 500, kum 600, 700 kim pawl a 1300 val deuh pek a na muh pen 1600 khawng ciang a kiphuan hi America pen kong sik masak ding a kilawm hi. Columbus nangawn in Ohio, sorry, Christopher in zong hih lai sik masa, sik bel sik masa sam ken cin ama min tam a kiphuan ahih ciangin ah tha ngah lua e. A ciang vanleng Wright Brothers te, Wright ninaungte i vanleng bawlna zong hih lai mah. Ei maw ciang a i lengleng hang vanleng koi pan piang cih a phual a Topan puak masa dan hi. Ka ngaihsut ciang a Pasian bel khial vet kei. Ci khat. No zong hih lai na na teel cihciat se uh, na pil kiukiau dan uh. Ta na veng, na vengte ci mawk na, na veng na tak na gen inla a sel hi mai teh na kici vua leh. Halleluiah. Kuamah theih lo a ei pen na sel lel in ah na palh khia lel ding e. Tua Khazih tate Pasian sungah om ei khempeuh pen tua mi theih het loh maw. Columbus pen nak minthang. Tua ciang ken America pen kei i zia khan gen ning ei. Pawlkhat ten lai sung khawng gelh in ah, ka muan mahmah leh hoih ka sak artist laigelh khawng, Mangten prolific author a cihte khawng hi gelh. I Zomi sung bang a pen Gandhi, Mahatma Gandhi pen Mohan Singh pen London University a kah a master law tawh kah. Tua pen amau i puan Hindi, Hindu puan mah silh ngek ngang in ah a thugen ciang a amau i Hindu aw kaih a Mangpau gen ci, gen dan hello bang pen hello ci, Hindu aw kaih hi ci. Tua pen a minam a itna hi ci. A yang kei muhna khat a e, amau pau a i pau thei setset pen ei minam i muh dan a bel hi kei in ah amau tawh kikholh nuam le tua dan bel cing huai sa zaw e. E tana America pen, ken hih lai kong tun tun ka khe in kong sik lian hang tuma kum 10 val pek a Dallas Seminary te, Biola University te, Wheaton College ci khawng, Denver te i Seminary Chapel Pockets a en den kei ve. Tua pen Dallas a khat vei amau i tulaitak Associate Dean in chairman sem in ah a speaker pa uh pen tua ni a guest pa uh pen Asbury Theological Seminary, Wilmore, Kentucky pan hi in ah. Tua a meisinna pen tha ngah lua kei ve. Ong cing nong zaw zen leng maw. Our speaker for today is from Asbury Theological Seminary, Wilmore, Kentucky. Ci lian hi ve. Hei le ci. Tua pan a ka lungsim tha ngah lua. Hei le en pen Kentucky ci huauhuau se. Ngai a aw nuam a hi se. Amau pen Kentucky ci lian, aw hoi le ci lian. Tua pan a a sin toto kei ve. Tun no Ohio ci lian, ken pen Ohio. I maw kei ve. Tua dan hi ei. Columbus, Ohio. Lungdam lua. Ina tunin Topan thupha hong pia kong theih loh hangin tuni a kipan Pasian sungah u le naute ahih manin i lungdam lua in gen ding tampi lakah tuzan zong nai 4 khawng a tho seisai no din na lo lu hiam bel thei khang in a lo la kinei kei ve kei. Tua pen ka lungsim sungah mal li nam li khawng kitawng kei. Ahi zongin i nuntakna sungah zing ciang hun ding a nei i om kei a. Tua one day at a time a cihna, and tomorrow may never be mine. Hei bial bawl sa. Tomorrow may never be mine. Kei a zong hi lo thei man cih. Tua kisai in a tuni in a gupkhiatna le a diakdiak in a i sungah khamuanna taktak i pawlpi i Tu kum motu pen kisittel kum cih zan ni a Sia Khai Bawi in gen ciangin ah ka gen nop tawh hong kituak lian. A man tuni a i thulu ding pen Khrist sungah i kim hiam? Halleluiah. Piancil a lian 7, a neu 13na. Piancil a lian 7, a neu 13. Tua ni tektekin Jonah le a tapate Shem, Ham, Japheth le Jonah, Noah zi, sorry, Noah hi ei, a tapate zi thumte amau tawh teembaw sungah a tum uh hi. Tua tawh Joshua a lian 2, a neu 18na. En in, hih leitangah kong pai uh ciangin kote nong khaisukna hih tawhletah hih khauhual san na khih ding hi. Na inn sungah na nu le na pa, na sanggamte le na pa innkuanpihte khempeuh na khawm ding hi. Pasian kammal tuni in simkhiat tungtawnin a thakin i telthaksakna Topa'n suaksak dingin a kammal mimal kim in thupha suaksak ta hen. Khrist sungah i kim hiam? Noah, sorry, kum 400 val, kum 600 bang pha, amau omna pen zanglei khat, ahi zong Pasian in leitung siat cihtak a siat a muh ciangin ah ka sawpsiang nuam hi. Sawpsiang nading tui tawh leitung ka ni, a nin khempeuh sawpsiang ding ka hih manin ah, va pai unla mual tungah teembaw va lam un. Mual tungah teembaw va lam un. Logic vet lo ahi ve. Ahi zongah Noah le a ta teng thum, a zi, a ta teng thum i zi thum, a vekun mi giat pha, nisimin kuan ciatciat, kum 100 le kum 20 sawt ci mawk ahi ve. Tun en i nasep kal khat nangawn cimtak kei, laih nuam kei. A yang i Topa'n pen a sawl taktak le a mang taktak hiam le a i keh hun ngak in ah, a bawl ding uh pen teembaw liat cihtak a lian ahih manin ah mual tungah Pasian hong sawl ciang pen hih leitung tawh kilumlet thei hi ei. Teembaw bawl pen tui pen, kandara hih tui lui gei luang mun khawngah bawlsak le kilawm pen mual tungah bawlsak sese. Tun i nuntakna, i thumanna le a diakdiakin ah Pasian hih sungah bang gen nuam hiam cih leh, Noah in a ta teng zo, a zi zong zo, a zi in amah a zo hi lo, aman a zi zo. Kilumlet kei ve a pen tun. Tua pen pawlkhat ten na zi in a zi lel hi teh ci, hi keng e, a hehpih hi ing ci, tong hi thei hi ve maw? Khatvei bang ci ni ei, a kiteng, newly wed ci-in ah, a kiteng khin sitset kal nih khawng a pha pan. A nungak nun, a numei nun ah ci ni a, nupi nu hi ta. A nungak lai-a ken meh bawl dan bel nam 20 val a thei hi ing ci a. Na kicua, na kisial. A pasal in la tua a thupi mawk khat ahih ciang a, papite in ah meh lim a kiduh hi mawk ahih ciang a, aw leh ci a, tenpih hiau. A kiten khit zo ciang tua kal nih bang cin ciang a, i nungtuan kha ven cin, a tuan uh ciang a, meh hong bawl lian, aktui tang nih. Amau pen mei nih tang nih. I pen khat in tang nga zong lemlel ci dan a. Amau pen mei nih tang nih. Tua pen kang masa hi ve, a zin maw, zingsang a kang. A kang leh i theih ding khat, hih lai bel no a siam cih tak a siam expert teng omna nei i ciang uh a, hong expect mahmah ing ci khat. A hoih mahmah pen bang om hiam cih leh aman a kang pen lumlet lo in ah, a taw kang, a tunga min lo. A siam dan. Sitai lua. Tok kik nawn lo e, nih vei thum vei khawng lumlet le an lim ding maw. Tua pen hong lui deda sam ven cin. A pasal na heh lua. Nang i kingaih lai in ah mehbawl ka siam lua na ci mawk a le, ci, a tu na bang ci a ci le. A la, ken i kingaihna, i kihoho thu khawng, i zawl lai khawng ka simsim le, tok mangngilh ci-in, na zuaupi hi ci. Tua pan a, lok kik mangngilh, tua pen tawm bel ne thei sam a. A pa aw tu chan a lawmpan. A nitak ciang a tang nih mah huan leuleu. Aktui huan pen i vekin theih dih pen. Bel kisin lo ahi ve maw, bel sin kilakhia ahi ve. A man sin lel in a brok, brok, brok kici-in a sungah. Tua pan a letkhia in a, a sungah teng min in a, pualam ah a hawng bang, a hotkhiat ciangah a lang bangin zui dahdah ci dan. Ka mit kha bangin mu kei. Tua pen kina thei ngiat lo, heh lua, pasal heh lua. Zingsang a la kang. Tun nitak a la min lo, min zun. Ta a dan la pasal in la advice pia thei tuan lo. A tawng giapgiap bek hi la lai cianga. A zing cianga bang ci mawk dih ci tua numei nu na a nu hopih ci ciat ahi ve. A nu a pen amah nupi sa khat ahi cianga siam ci taka siam in aktui na kan ciangin ah nih vei thum vei khong lumlet ding. Tua ciang na huan ciangin ah belsin hong khingiat in manet 7 sung le min le lei ci ciang, oh, siam lua ta ci na. A zingsang cianga tang khat kang in ah tang khat huan. Se. A lawmpa lungsim a lak nopna pana a zing, a ni, a zing cianga lim ci ta lim ci. A kang dan zong siam, a huan dan zong siam. A pasal pen a zan ni a thu pen a sungah kuangkuang lai. Mit zo nai lo, a heh suak luai cianga nang nu petmah khangtawnin na pasal nong ngaih takpi le na huan pen kang inla na kang pen huan ding nei ve a ci ci mawk a ci. Tuni nuntakna ah kilem lo vanglak mete. Amah na a huan pen koi hiam, a kang pen koi hiam ci nong thei tuan lo. Heh luai ciang na huan pen kang ding, na kang pen huan ding nei ve a ci ci. Tuni nuntakna Noah in pen a zite khong zo ve a thu. Hih sana pen America pen dena siapa gen dana tax nak tam hi ven. Texas hi gai dek ta hi ve. Tax tam lua. A hianga a thupi dan khat a pen a thu hoih mahmah hi ve, thu hoih maw. En pen i gam khong ai tate khong tha zawh in ah thu lelh sa hi ve. I lam a pen thu zawh din ah i tha khe sep khuan om lo kiu kha leng lawmten tai kik dei hi ziau maw ciang i tate kiu takpi i thonginn sungah kikoih langlang dei oi ci khong na mahmah mun ai man na. A man Noah in a ta teng a zi a mo teng thum khawm zo ci mawk ahi ve. Tua pen i gen nopna ah Khazih sungah a vek un kim hi, a innkuan kim mua maw. Halleluiah. Tuni ei pawl pen, ei pawl ci mawk leng pawlkhat en Pasian i it mahmah hang i tate khong zu khong na dawn thei kim tak zo lo. Ahi zong hih sanah tembaw tungtung ciangah Pasian tungah a kipum ap ngiat innkuan pen bangzah ta thupi hiam cih leh Pasian ngiat in a kongkhak hi mawk ahi ve. Amau khak kul amau lut hiauhiau. Ganhing nam khempeuh a kop a kop a, a nu le a pa tawh. Tun bang pen pawlkhat ten ngaihsun theihna aktui le akpi koi masa zaw hiam hi se ve. Naupangte uk dan. Kei bang bel akpi a ci kei ve. Bang hang hiam cih leh hih sanah a nu le a pa a kop a lut ahih manang keuh a tui ngah pan. Tua ahih mana tangthu hi a background a en hi leng Genesis Piancil peka ganhing nam khempeuh lutsak in ah amah bek tawh hi lo in ah an nam khempeuh zong a suahtak theihna in ah Noah in a hotkhiatna tua ni pia in ah a yang a thusim vet lo amau a el a tembaw lam uh pen mual tung hi citciat. Tua pen Pasian zia ahi hanga mihing tawh kibang ngiat lo ciamin halai mihaite innkuan ci. Tuni nuntakna zong i Pasian up i Lai Siangtho simsim khawng pawlkhat ten a hai khawng sa ding mete. Pasian thu thei nai kei sa mei Lai Siangtho simsim lai ci khawng. En pen an thei lua kisa lim cih taka lim ai cianga a kikha nuam lo hi zaw na. A pen scientist ten bang a gen uh ciangna ni 21 i zop suak zawhna khat peuhpeuh pen i khanga kizo hi ci. Gentehna Lai Siangtho sim bang pen zingsang nai ei thawh hun ci nei a lian 5 ta sim ding a tua pen ni 21 ta sung kizom ahi zo leng pen i khanga dia haksa nawn lo cih khat e. In tuni nuntakna sungah mi in hong elnate pen ni khat ni cianga Pasian hong sawp siang hun hong tun cianga sihna ci mai ni. Hih tuipi hong tun cianga a el el teng si lian in ah bangzah ta tui pek a siam zonga sang mawk a cianga si lo phamawh. Ahi zonga mual tungah tembaw tawh a na ngak khiukheu Noah te innkuan pen amau sungah la sasa phot takin ah a sawt lo a tui in la toto in ah a tui a khansa a midangte sih nading ahi phial zong amau a dingin sang a san tohtoh nading uh a Topa geelna khat ahi. Halleluiah. Tua mi nuntakna i innkuan in ah Khazih sungah upna tembaw i lamlam sungin ni khat ni ciang sihna hong tun ngeingei ciangin ah ei khempeuh na kim peuh leng, Khazih sungah na kim peuh leng sihna in si kei ni a ci hi kei a, sihna nungah, mi han khong a hun zang bang kei hangin ah tua i Topa sungah i khamuan ding, i innkuan sunga, innkuan kima, i tate a neu pen a kipan a lian pen dong, i zi i ta, i nu i pa, i ni i gang, i pi i pute i kim ngiat dingin ah tuni-in a thakin Pasian kammal Noah tawh kisai in ah aman a zite a vek uh a khawm zo ahih man tua tawh a masa in tha la khawm hi ni. In hun bel sau se lo ding hi. Sau se lo ding. A kei ka sau hang a hun pen sau se lo ding. Midang mikim it pen a kingai tek ahih ciangin hun sau deda kei. Lai Siangtho sung zong hun sau zanga piangthak om nai lo ahih ciang maw, tomsak kheuh ding, i duh mahmah i tangta khawl giap ding cih khat. A ciang Joshua sungah den a i gen Rahab i nuntakna hi ve. Mi kizuak numei hoih lo. En pen a kizuak khempeuh hoih lo ci mawk in ah, a hoih luat man a kizuak zong thei lai ve. Na ngaihsun ngei uh hia? A kizuak khempeuh kilei lopi mete, hoih ei man a kilei ei ve. Tua ciang numei ahi hang ama lam panin bang om hiam cih leh, a uk man a sep nasep hi lo. I theih ding, bang hang hiam cih leh aman a nu a pate vei hi ven. Tua man a nek ding dawn ding, ama i livelihood, a nuntakna ngiat dingin ah sauhut ni i kisam luai man a a pumpi a kizuak numei hoih lo ci pong mawk kha hang in ah, numei kizuak ci-in gen zaw leng. Tua pen Jericho amau kulh gei lian khat ah a inn om in ah, ever open hi ziau hi ve. 24 hours open lian. Kihong den. I nuntakna sungah zong nu le pa u le naute tuni i sushi sep khawng, i van i nasep khep khawng i uk man hi lo e. Nek ding dawn ding om loh man mete, America bangah na sem kei leng sum om lo hi pah kheu lian i ciangin ah, tua ei ut man a kisem hi lo e. Khat om hi, hong sawl khat om, bang hang hiam cih leh i gilpi ahih kei leh i nek ding aw dawn ding om lo, i nuntak nadingin ah na kisem tek hi. Ahi zongin ah a thupi penpen i lungtang nisimin i na kihon ding. Halleluiah. Mangmuhna lian 3 a neu 20 ah bang gen hiam cih leh, kongkhak ah kei dingin ka kiu a, a sunga om khat le nih in ka kongkhak kiuhna za in hong hon leh amah tawh an ne khawmin tui dawn khawm ka om ding hi ci. Tuni-in Topa in hong kiukiu den ahih manin ah tua pen i nuntakna kihong ngiat ding. Topa Jesu hong suah lai-in a suahna mun bel lam gei khawng khat hi ngel inteh, ahi zongin ah a kisialna pen bawngkuang sung. Bang hang bawngkuang sung kisial citciat hiam cih leh a kihongna mun. Kei zong kong din kheukhau hang bawng cing ka hi ve, nua ciau ta lian ka hi ve. Tua pan hong khangkhia ka hi ve. Bawng thu bel thei lua. I zen ahi ve. Laibu bang kileng mai 40 bang suah zo ding. Ka kankan le nam 28 khawng ngah ka hi ve, bawng cinna hanga pilna hon khat. A tua pen bawngbuk tawh kalh kuamah nai lo. Na bawngbuk tawh ung lak ve ua ci leng tawh kikalh ngiat lo. A tua ahih mana kihongna munah Jesu kisial hi. Tuni na tangah Rahab zong a nasep a hoih lo tawh kibat hangin a kihon pen thupi hi. Ahi zongin amah kihong ding ngiat ma a kipia bel hi sam maw. I nuntakna sungah i sep i bawlna khat ciatciat pen i uk mana kisem bel hi lo in, ahi zongin nek ding dawn ding kisam, i nu i pa i huh nading, i tate sangkah nadinga nasem tek hi hang a. Ahi zongin Khazih pen a hun bang hun bang hun a amah hong lut thei ahih manin hong in kiphal takin Topa i hon ding. Tua lakah ci ni, a dangdang bel gen kei ni in, Joshua in kamtai nih masawl in Jericho va en un ci. Rahab inn kihong maw ciang lut lian. A dang teng kikhak. A bel a tum uh hanga lawmten a bang pan a en kiau ko, mel theih te kei e ciang lut kik ci khong. A yang a Rahab a pen kihong. Tua pen man a mi thei lian. Hih pen Israel mite ahih manin ci a, a inn khum tungah sel simin ci mawk leng. Tua pen an thul kungte tawh si nai ve. Nuam bel nuam sam lo ding. Tua laitaka kumpipa un, Jericho kumpipa in za in Israel mite thukan ning pai hi. Rahab inn sungah lut ahih manin ci a, a kamtaite amau i galkap hon khat sawl in a va matsak leh lawmnun pen siam cihtaka siam hong pai mah uh hi. Zong koi pan pai hiam ka thei kei a, tu mahmah in taikhia lian uh hi. Khuanawl tung khin ta inteh, delh leu cin phalai ngel uh teh ci in aman a zinte mi nih pen hoihtak na selin inn tungah, ahi zongin tua thu tawh kisai kuamah gen sim lo in a lam a honsak, delh leu cin phalai nute uh cih leh tua galkapte a pusuak lian cianga kulh kongpi kikhak. A nitak cianga Rahab in tung kahto inah lawmte na gel hopih. San Tuipi na kan uh a kipan Gog-te, Gihon-te na thah ziahziah uh a pen ko Jericho a pen ka cikmul uh a tho lian hi. Pasian note hong ompih lua ahih manin tun hih zong hong pia ding ahih manin hehpihna tawh na nuntakna uh kong kep kong suahtaksak bangin kei le ka nu ka pa ka u ka nau ci mawk ahih manin Rahab pen a ut a nasem hi lo a, a nu a pa vakna dia nasem ahih manin tuni-in aman tuate vei citaka vei inah suahtak nading khat kiciam un a cih leh, aw, hih thu kuamah gen loin nong ipsak zawh taktak leh Jericho kong lak ni uh ciangin ah nang den ciang nong khiat nading tua kulh pang a paden pauh pan uh a, tua lai-ah khausan khat na khai ding. Tua ka muh uh ciangin ah nang kong honkhia ding uh hi ci. Rahab bangin i nuntakna sungah tun America pan khantoh citaka khangto inah theologian le a diakdiakin ah hih eschatology le hun nunung a kante a genna pen tu laitak pen Mangmuhna lian 3 sungah Laodicea pawlpi tawh kituak hi ci. Lukewarm, la vot lo, la sa lo, lum hiuhiau. Christian na hiam? Hi mah ing. Tua leh ngawng that ding. No, no, I'm Buddhist. Hi leuleu. Muslim na hiam? Hi lo. Hei, tua leh IS teng pai ding. Hi mah ing ei, ci zel. Lukewarm e. Tua laitak ahih manin tun la, ahi, a vot la vot lo, sa la sa lo i hun tu laitak ahih manin tuni-in ah tua Rahab in a mite a sel mah bangin tuni-in nuntakna sungah zong Pasian thu a inn tungnung ahi i nuntakna a sang pen pawlkhat in i lungkhuak zong ci thei in cin i lungtang tungah, i lungtang sungah Topa thu sel ngiat, kem ngiat in hong ngiat leng i hotkhiatna pen tua pan lunglut kik ding ahih manin ah hih pen rapture tawh kisai in ah khatvei ka lungsim sungah hong suak ahih manin ah tun hih a mite suaktasak in ah khauhual tawh khiatsuk, tua a khiatna munah puansan khat khaisuk. Tua puansan pen Jesu Khazih in hong gupkhiatna a sisan. Ko bang TCBC pan khangkhia ka hih ciang uh a, TCBC ten pen a inn uh, inntekpa min hi lo in ah TCBC ci-in ah tua a singlamteh pen sansak se hi ve. A khiatna pen Jesu sisan hi ci. A Jesu in thei hiam bel thei khang maw. Tua sisan na bang tung uh a sisan a kitak ka muh ciang kong kheng ding hi, Passover. Tua manin ah tua a san pen Jesu sisan. Ei khempeuh in a sisan a luan theih nading a sih loh phamawh e. Aman a khut khawng at nehna tua, at pak a tua a tak hi lo in a nuntakna hong pi kipia bup. Bang hang hiam cih leh Johan lian 15 a neu 13 ah, amah lawmte tang dingin sihna zah, sihna sangin a lianzaw itna om lo hi. Jesu Khazih pen ei le nang le kei adingin si in ah a sisan a bangna innkuan mimal a hotkhiat ding ni khat, rapture hong laktoh ding, ama mite, mi siangtho teng laktoh ding pen nai mahmah ta. Bang hang hiam cih leh i khuahun en leng Iran, kei bang Dubai transit ka hi ve. Kei bel lau se lo. Bang hang hiam cih leh ka kihehnepnapi pen Dubai Emirates Airline pen liatci tak a lian, a 400 bang pha mawk inteh. Hih cia sang a lian zaw lai hi ve. Vanleng tual maw, a vanleng sung. Hih lamah li, a laizang li, hih lamah li. Hei mawk in ah, kei bang ka lut cil lamdang sa lua kei ciang man zaih ziahziah. Ka muh cil mawk ahi ve. Emirates Airline nak liat lua. Ai ka kihehnepna khat pen Middle East ai cianga bang lo khat lawmten nuclear maw khat vei deuh a Ukraine te a kikapsak telkhial in a kap kha ci haihai te khong hong pai khak le bel ang ka thang ka lau bel lau sim ve ni. Dubai hi mawk ai cianga Middle East ta keh Middle East hi lian. A East a zong East East hi lai ve. Nak East lua hi ven. A iang ka kihehnepna khat pen ka sih le zong kei bek si lo ding. Hih khempeuh a si ding hi zena mite ci. Vanleng tungah tuang teng a si gai ding. Pilot nangawn si ding e. Tua tawh tha ngah lua. Amau sang kei a ka destination thupi zaw lai Jerusalem thak hi lo maw ci khan. Amau pen lui zong hi thei ci khawng. Tua ciang tha ngah lua kei ve. Ka cihnopna khuahun sia ta e, thu zak khempeuh maw. A hoih om nawn lo. I vanzat khempeuh zong limit hi gai. Ahi zongin ah tua sungin ah Topan ni khat amah i sisan a takna, Khazih a um a muang khempeuh pen galkapten otna tawh, Joshua le a mi khempeuh in otna tawh Jericho sim bangin ah vantung panin i Topa meitung tuangin ah pengkul nunung, the last trumpet, pengkul nunung tum ciangin ei khempeuh la to ding ci ei man ah tua laktohna ah kua teng la ding hiam cih leh, a laktoh tak teng la ding cih hi loin, Khazih a sang teng, mi siangtho teng, sik khupin, sik bek khupin ah, sik dan a khala i zun a dal ahi zong a huk dek lo. Mawk ahi ve. Khatvei tuma, kha giat lai khong hi. Tedim ah Sia Pum Nang thei bang maw. Lawmten pen Sia Pum Nang singluang kaisak leng kilawm lo ding a cih dan a. A thau a gol kingkeng, a samkang phiupheu Sia Pum Nang. Ko bel kithei lua e maw. Amah pen Catholic panin ah, kei pen TCBC pan ko kikum in ah. Aman pen Sia Lian Za Nang a cih in ah, 2013 lai pek a Zolai Simbu kum 100 cin a, niangtui le mong tai in ah, no gel pen na thu za ing ci. Sia Nang, nang gen masa dih ve le, nong pianthak dan ci le. Kei bel RC sungah kum 40 khong sibup ing ei. Tu pan a tua zawh a sawt lo a, kei nong le lo, lawm na nge le. Ei zong TCBC sungah kum 10, kum 7 sung tui kia ing ei, ka ci le. Kituak lua kai ve ua ko keng. Ka kum uh bel kikhai tham, ka pu gual hi maw. A tawh kilem lua, lai uk tuak kaih ciang ua. Tua pen a man, ama kiangah pawlpi denomination sagih khawng khangnote va pai thu dong hi tua kai ve. Sia Nang, vantung gamah AC, Tuiphum, RC, Seventh Day, ZBCM, EBC, Methodist, Presbyterian, a tung liam ci le, kuamah tung lo di, ci lian, kuamah tung lo di, ci lian. Tu le kua tung mawk ding a ci le, Jesu Khazih Gumpa le Honpa a sang, keiman lampi ka hi, nuntakna la ka hi, a thuman thutak ka hi, a cipa a thei a sang teng khempeuh bek tung ding a ci le. A lai tua le Catholic, Roman Catholic naupang no khat in ah, amau pen Mary hi mawk a, pawlkhat ten a nia mi ah, a nia mi ci ciang Mandalay khawng, Monywa khawng, a nia mi kici leng maw. Tua pen gospel khawng missionary a kuan uh ciang a, Hausa ten, Merola, Tarola, a ci ci se. Ei a pen Taro hi ang ei. Tua pen ama, tua naupang in ah Catholic strong mahmah khat ahih ciang a, devout Catholic khat ahih ciang a, Sia Nang, tua mawk le ko pawlpi bang pen pawlpi khempeuh a bul hi ven, a va cih guaiguai le, i pawlpi ing kat khen a bel Catholic mai ve maw. Martin Luther te, John Calvin te, John Knox te hiang pan. A gen le Sia Pum Nang pen siam ka sak dan, a nilak ciang bul kila lo ci ziau hi tua. Halleluiah. Tua hi ziau hi. Ken bel tha ngah lua, tha ngah lua, tha ngah lua hi mai. Ei khawng hi leng mate, Roma lian 11, inn tanluan le gam tanluan kipeh ci khang a, hih deudau kei ding na, aman pen a sian luai lian, a nilak ciang bul kila lo ci ziau le. Tuni nu le pa, u le naute, ka pi ka pu pen Khristian masa hi ci a, i kibulsak luat le hong lak lo khak ni ve, lauhuai sa hi ve. Tua pen Khazih i sang taktak hiam cih khat maw tuni. Bang hang hiam cih leh amah sang teng tua puansan a takna Rahab le aman a tuan zawh zahzah ci mawk leng, a vengte nangawn a upnak le tuan zawh zahzah pen hotkhiatna ngah. Tua mah bang Jesu sisan, Jesu Khazih gupkhiatna, honkhiatna, Gumpa le Honpa Tanpa i hihna bangkim Khazih hi ci a, a thei teng bek la ding hi mawk ahih ciang a, a dang teng si zihziah hi ve. A yang tua ni in ah hi gel, kamtai gel pai lian in ah, aman a sungah a vek a, a nu a pa kim taka na koih uh. Khrist sungah i kim hiam i cih tua. Tuni nuntakna ah ei i kim phial hang in ah, tun pawlpi in zong mission nasia taka sem hi ve maw, Kawlgam khawng ahi zong in ah. Bang hang septak hiam cih leh, Rahab in a huam zawh zahzah gupna a ngah hi mawk ahi ve. Aman vei cih taka vei. Bang hang hiam cih leh amah nasep pen a hoih lo ding tawh kibat hang a, Pasian muhna ah a nu a pa vak nuam ahih man a. Tun ei khempeuh zong Solomon La sungah a lian 1 a neu 5 bangah, Jerusalem nungakte aw, ka vom hangin ngaih bang ing. Hiuhiau bek ei. Ka vom hangin ngaih bang ing. Bang om lai hiam cih leh, savun tuibuk bangin ka ang ngeungau a, ci. Tua pen Solomon sanginn kil bangin kei ka kilawm hi, ci. Ka vom hangin eng neu et peuhmah kei un. Nisa thuakin na ka sepsep man ahi. Bang hang hiam cih leh ka ute in kei hong zawhthawh bawlin, sun le zanin na semin ka pumpi ka puah man kei hi, ci mawk ahi ve. A tua pen Solomon in tua ngai citciat. Lamdang sa ing. Lawm kingaite khawng pen nang a talkolhpi bang hang ngai, a tua hi ve ka suai, ang ci le bang ci nawn ding. Tua hi mawk ei, Solomon in a suai pen. Siau. A vom hang a ngai hi mawk. Ei khempeuh zong i hoih lo penpen Topa'n, dawimangpa bangin, a hi pa, khat vei uh deuh mah, latlat satsat, pupu nuinui, a mawh hi ve aw ci le, tua hi ve aw ka hotkhiat nop, tua sem hi ung ci mawk le. Halleluiah. A hoih hi lo, i hoih man hong hotkhiat hi lo i aw. Mawk peuhmah hoih leng hotkhiat kul lo lua. Hoih lo lua i ciangah Jesu hong pai hi zaw te i ciang, i hoih lohna zong lungdam ko ding na hi te. Na hi pial zaw te na hi ve. Tuna Sunamite ci mawk ni, tua Solomon La sungah. Solomon in tua mah dong den ahih manin, Topa'n zong tua i nuntakna ah i vomna a ngote bel kisuang sam kei, ahi zong i pumpi a vom cih hi masa lo in ah, i sep i bawlna hangin ah, Adam khiang pan hong pai hangin ah, i nuntakna Pasian mai-ah vom hi hang, blacklist, vom gai. A kimaisak zo lo khop ding, ahi zongin ah a tapa neihsun, Johan lian 3 a neu 16 i vekin theihsa bangin ah, ei leitung mi khempeuh hong it hi cih mah bangin, ei khempeuh adingin a man sihna, Calvary mualah bangmah itsit lo takin a sisan bua-in, tua sisan a tak i nuntakna ah, i gualzawhna pen ama i hong zawh, hong gualzawhpih leh, Khazih zawh zahzah. Bang hang hiam cih leh, ama nate ka sem thei ta a, a paina ka pai thei ta hi, a ci. Ama paizawhna tantan ah e pai a tung zo dingte. Bang hang hiam cih leh hamsiatna kici pen Calvary mual tung a man kilhcip in, Kolose lian 3, a lian 2 a neu 15 ah beisak ta hi ci. Singlamteh hangin gualzawhna a la Topa khatvei khut bengin pahtawi ziahziah ni. Halleluiah! Rahab tangthu pen sut lo a phamawh khat om lai in ah, hih bangin lungsim hong neih mawk ciangin ah, a u a nau a nu a pa khawm a khop le ama hanga suakta gai bek tham lo Israel mite leitangah dam omsak in ah, Salmon, SALMON, Salmon a kici in tenpih hiau in, a tau pen Boaz ah hi ziau in ah, ci mawk leng, Boaz ah i tapa pen Obed hi in, Obed i tapa pen Jesse, Jesse tapa David hi leh. Nu le pa u le naute, tun i hihna pen kisuangsuang ngiat lo ding. America pen a tamzaw no, UN pana, UN lampi a tawn ngeingai cianga a khem lo om lo i mawk hi ve. A kibat lo hang khem, khem ngeingai lele. Tua tawh i kisuangsuang lai le piang nawn lo ding e. Rahab zong kei mi kizuak hi ing ci-a kisuang hen la, a nu a pate nangawn a inn sungah khawm ngam kei leh hotkhiatna ngah lo ding ahih manin ah, kisuang ngiat lo ding. I Topa theih lo a, amah phal lo a bangmah thu piang lo ahih manin ah, hih ciang i tunna i Topa hang hi. Bang hang hiam cih leh, aman hih ciang hong kha ahih manin ah, ei lam pan a kisuang nawn se lo ding e. I vom khawng e. Halleluiah. Hun nunung tawh kisai, leitungah mipil mahmah nih thu hong gen zal ning in ah, tawh khup ni ei. Pawlkhat ten ka tawp nading, in my conclusion i cih ciangah tua pen revival i lian ahi ve. Khanlawhna hong kipan lian hi ci. Ka tawp nading kong cih pen lawpna khat hong guan ka hi ve maw. Sawt nawn lo ding hi ci. Tua pen a nih uh a bel British hi in ah, Stephen Hawking kici maw, i vekin thei ni, physicist le cosmologist hi in ah. Amah pen kum 21 khawng phak ciangah polio natna nei in ah, guh khempeuh na sem zo nawn lo. A ngawng pen a liangah a kingam khat hi, ahi khiukheu. Ahi zongin ah amah pen astronomy ci mawk in ah, hih aksi, vanah om van khempeuh, nikha aksite uk citak uk. Kan kan in ah, a kam a phunphun hang a kam pan a aw suak nawn lo, computer pan a. I Kawlgam khawng bang level ai a kipai dih hite khawng maw. Amah England cih pen khangto luai ciang ei bat hi lo. Scientist minthang mahmah khat suak. Aman bang gen hiam cih leh, tuma kum 4 lai khawng bel si khin in ah, kum 75 pen, amah pen a tangthu a kan nuamte in ah Cambridge University ah physics kum 40 val a hilh ngiat. Tua pan mah PhD a ngah hi in ah, nak pil lua. Ahi zongin ah a mi in en leng neu ettak mahmah khat. Ahi zong leitung a pil cih takah a pil scientist 50 bangah amah kihel lua ding peuhmah khat pen. Hih leitung pen ci, kei i physics le astronomy, cosmology, hih teng thum triangle study ka bawl laitakin ci. Hih i tenna kabami i cih pen, kabami lian pen, hih i zu pen, ama dinna munah tang din zo nawn kei mawk in ah, zukham lam pai bangin hoi ta in, ama i huan yu suan tungah pai zo nawn lo ahih manin ah, geologist hih pathawi leitang a siam mahmah teng le teihpanpi na sin hon khat le billionaire, millionaire ten seminar bang khat nei zawzen in, zu khat i kilaih kia le hih kaba zu ni khat muat ven teh aw ci mawk ci ei ve. Pasian thei ngiat lo. Stephen Hawking ci-in ah Google ah na zong le uh cin, a nuai amau i video khawng, video ci-in ah hih lian le uh cin pen, "My name is Stephen Hawking, cosmologist, physicist and atheist," ci mawk, Pasian nei lo hi ngiat. Siapa tawh ko ukna mai ve. Ahi hang aman pen leitung pen Pasian thei hiau lo khat in leitung muat ding hi ci mawk a, Lai Siangtho a thei lo hi lo maw? Genkhol tua pen bang gen hiam cih leh, "It will be done, okay, it will be happen in a century." Kum 100 sungin hih thu piang ding hi ci. Leitung muat ding. Ei bel Pasian um lua kisa, Topa'n a it a tate a din bang muatsak peuhmah ding ci. Khamuang lua kik zawzen. Pasian thei lote nangawn muat ding ci-in ah, en muat kei teh ci. Amah pen khat ci ni. A dang khat leuleu pen eite ci ni. Pasian up cih takah um. Pincha pinya sin le khuak tawh kisai philosopher khat hi. Amah pen Isaac Newton maw. Isaac Newton pen British mah hi-in ah kum 24 khawng phak laitaka a inn mai uh ah apple kung nuai ah tu leulau ven cin. A lu hi cih ngaihsun kei. Kei bang hang leitung a piang mawk ka hiam? England te khawng maw, tun America te, tun ei pen en bangmah ngaihsun lo i cianga, ei Zomite pen Pasian hoih ngiat sa mai ing. Hong pum hi mai. A lomang hong hotkhiat pen a sang a sang lo a vek a, a lomang honkhia hi sa mai ing. Mangkangte in pen kum 10 khawng pha leh Pasian om mah hiam cih khawng a ngaihsun ta e. En pen i teek dong a ngaihsun sawm lo. Topa hoih lua e ci se. Pasian la thei se lo. Kua lian hiam, a koi ci hiam cih khawng en thei kan sawm se lo e. Tua pen Isaac Newton pen thupi ka sak, 20 khawng a phak ciang man leitung khawng a khuak lawk ziahziah e. Ei pen mun khat bangah khuak kizuak ci nong ahi ve. Columbus mah hi tuak sa e. Tua pen shopping center khatah aircon sungah maw, khuak kizuak in Zomite khuak pen dollar 2000 man. Japan te a pen 1400 khawng. German te a pen 1000 khawng. Israel a pen 150 cih khawng. British te a pen 200 cih khawng hi na. A tua pen khat in lei sawm, a lei sawm pen pintit pa. Bawlung siam mahmah khat. A lei sawm le bang hang hihte tawm man ahi a, amau zang zang ci. Zomite tam man leitak si e ci le amau zang vet lo lele ci. Khuak kizuakna ei a tam man pen. Zang ngiat lo, hi ci koih, hi ci koih lele. I khuak zong a dam, a damdam pen Topa thupha hi ta mu ti. Khat veivei tun min pen amau philosopher khawng, scientist khawng pen mailam thu dih thei luai man amau bangmah hih ngam lo in a lau khol in an bang ne lo zawzen. A tamzaw pen philosopher te gawng ahi ve. Ei pen lau pen lo. I gei bang a keng kia lian e. I maw ci i damna zong tua hang hi ei. Bangmah i theih lo zong i ci damna hi na kici mai vua le. Tha ngah lua ing. Bangmah theih lo le le ciang hi ne leng bang effect, ai ke bang benefit, ai ke bang disadvantage hong tung ding hiam cih thei se lo, ne muaimuai le na dam hi mawk hi. A tua pen, Topa pen ei din hoihna e, i ci bel saksak ni hi mawk hi. Topa ei din hoihna e, hi lian. Tua ahih manin a dena lam a kaiten thum vei a tawpna Topa ei din hoihna li vei khong cihcihpih in tua ahi ve. Tua ka gen ding theih ciangin li vei khong cihpihpih ei maw. A dang sa nawn lo, Topa ei din hoihna e, khat vei lai ciang Topa ei din, li vei sisan e ka ciapteh pen. Saktak mahmah hi. Innkuan in zong sa ding, mimal in zong sak ngiat ding. Tuam hoih sa mawk ka hi ve. Zomi a dia Topa tuam hoih. A tua pen amau British i cihte khawng pen a sang khawng nak hoih lua. Cambridge, Oxford khawng pen kum 800 val khin a ni a. A tua pen amau a gualzo hi dan a apple in amah kha ven cin, Isaac maw, Newton. A tut khiukheu lai ta apple in kha, a khau ciang a man. Ei! Ngaihsun dih duh. Hih apple pen bang hang kilei ang kiasuk mawk a hia le, ci-a naupang vai zazen. Ei pen Zomite pen bangmah ngaihsun lo le ciang ahi mah ding hi e, ci. Aman pen bang pilna la zen hiam ci. Oi le. Hih leitung in hupna nei mawk ve le. Leitung in hup a ciang kiasuk ahi ve le ci a. Gravity cih pen Isaac Newton in hong phuankhia ahi ve. Law of gravity maw. Gravity ka bah suai ngia a. Physics ah minthang lua. Ei pen a ut peuh kia, he sa, en koih kik, koih to kik zel, he sa, a khiatna theih sawm se lo. Singkung nuai khong bangah tu khe ina, singhiang khong deng kha leh, hih sing na kithei hong phuk ni ngei, he sa, he pen. Ei a pen pil pak nai lo ding hi mawk ei pen. Midang ten pilna ngaina en pen phuk sawm. Pilna hong pia pen en phuk pahpah, piang ngiat lo, a thei miah lo. Tua pen nu le pa u le naute tun Isaac Newton pen tua dong pil ina tun leitung minthang lua e, physics ah. Lai gelh le pen ama gelh bang pen a khawng lianlian, best selling author lian. A tua pen amah bel si khin tham in a yang aman a pilna tawh hih tincha mathematics le ama tua scientist philosophy tawh a gawm ngeingai ciangah bang thu phuangkhia leuleu hiam cih leh, mi in na phuangkhia ziahziah ei. 2060. Hui, kum 40 bek nei lai. Hih leitung taktak ka et et le ci, seh thum suah seh nih bel a lang a hek ding pen 2060 hi, ci mawk ahi ve. En pen thei lo le le cian zingsang tho phengpheng lel. Topa hoih hi mah hi zel a, ya pen cihtak lua. Mipilte le Pasian thei, Hawking pen thei vet lo. A yang aman kum 100 sung thupiang ding ci. Isaac in pen, Newton in pen 2060 ci-in, kum 40 khawng bang nei lai na, ei khempeuh teek man mel lo ding dan hi ve. A yang um pah ni ka ci hi kei. Bangmah thei lo khat i thugen zong um hi leh. Leitungah a lok kei, amau pilna tawh a lokte thugen zong pen a lang bang in a na sangsak ding. Ka gen nopna amau um ni ci hi lo, hun nunung hi ta hi a ci kai ve maw. Jericho ki-um cihcih ta hi. Vantung miten pengkul nunung tum ding nai mahmah ta, tua lak top ni ciangin ah Jesu sisan i bang innkuan sungah, Khazih sungah i na kim kei ngelngel leh, i it mahmah leitung a la kikhawl hanga vantungah i kimuh loh ding i u i naute, i sanggamte i omkhak zenzen le tuni mah in a thakin ah Topa tungah ki-ap in ah, tua ka nuntakna sungah khamuanna kician ka nei kei hi. Bang hang hiam cih leh tua khamuanna pen, etan zin khawng ling, thusia lasia khawng i zak ciangin ah ei in a kip ngiat pen khamuanna a neite ei ve. Lau pulpul kei, a tul ko lam tai ding hi a ci a. 2012 a November 12 kha, 12 ni lian in ah Mandalay a kei sangkah lai final hi ta in ah, Lai Siangtho sang maw. Zin hong ling ding cin Myanmar MILTV 4 khawng in Cawnia kei, sagih vei, kei giat vei ci. Kei bel lau se lo. A ling nuam teng ling. Hih pen Topa Jesu in ah hun nunung i sign le khana khat hi. Hong ci lel lai ciang cia kei necktie tawh zo puan silh in ah lum pah lian nai 7 khawng. Khamuan nai ci tua dan hi sia ve. Butbul hi lai ve. Bang lo khat om le ciang ka singkuang tawh ka lukham gei a koih in ah ka gei ah ka nute pen laikhak nong kai ve. A sim ding cia kei pen a si ding a kiging hi lel. Muang lua, khamuang lua. Theology siamahte, hei, na vek vo tuak su vo, lauhuai mahmah ei. Theology hi le na, khamuang mel lo, phingpheng zezen. Ei, tua pen amau sungtum pusuak ziahziah, ka lupna uh ging zaizai kei bel. A phawk mel mawk mah ding kei ve maw, kin khawng za kai ciang. Ka lawmte khat nai 1 khawng hopih, hei, tho vo. Li vei hi khin tai. Ei, kei lau lo, kei ki-ap khin i ngei ci a. Topa kiang, Topa, Kawlgam a tua dan piang ahih manin ah vantung a kimu ni ei ci a Pasian ka cheng le, zingsang ka khuavak ka thaw le kei lol pen in ka lawmte nak daldal in ah. Ka van uh hon khat bel na kia gawp ahi ve. Lim lawk mahmah hi le kilawm. Ai Pasian sung om leng pen kiphawk lo, nuam lua. Ai cih loklok kong pen ei pen bangmah phawk lo le cianga a si dia kiging hi lel. Tua pen zingsang cianga Sia Hau, Sia Kam Hau in hun zatna gen pah ziau le lei ve. Tha ngah lua kai ve. A theology a siam mahmah le siamahte khawng bang a pusuak zulzul, bang hang hiam cih leh zinling cin Pasian leitang a lok, ei kul a tai nawn mawk ding mete. Singkung tua kah to leng singkung nong lei pana piang hi maw cianga ka tai nading thei nawn lo. Gentehna tsunami khawng le pen a kipelh nading om ngel in cin maw. A zong zin hi maw cian cia kei bel khamuang lua. Tuni nuntakna zong tua khamuanna kisam hi a ngei. Bang hang hiam cih leh ni khat ni ciangin ah Jericho ahi hih leitung hong kisim ngiat dinga laktohna ah i kihel ding. Sia Thang Khan Thawn in bel a khuapi amah ngen nungte cianga khatpa pen a thugen sal le la sam a ianga zu khawng zong vik kekek thei um mel lo i cianga tua le a min tawh lo in ah i laktohna i cihte tu zan i ke tu mah man tung le hong pai le kihel in na ki-um hia le cih le hong lomlak le pa sam lo dia. Nu le pa u le naute Columbus, Ohio ei khempeuh zong hong lam a lomlak khawng a lamen pawl i khak loh ding thupi. Innkuan a pen a sang a sang a Pasian zingsang khat peuh phalvak tung pan laitak khat khat in hong sampak le ci mawk ahih manin ah tuang laktoh ni ciangin ah i vek a, hei, ZCC i vekin nong kikhawm vo guai, biakinn pan leng ni e ci-in ah pawlkhatte bang guitar tum kawm cian len lan lai. Lam a kai ta ve ua ci lawmte pen lamte na e ko na pai nung e ci. Hei le ci khawng i om loh ding maw i vek a Khazih sungah i na kim ngiat ding. Bang hang hiam cih i sungah om le om lo pen i kisit zel ding thupi e, kisit tel kum ci ve hang. Halleluiah. Numei pasal, numei hing, pasal hing cih i kitheihsa mah banga gupkhiatna ngah ing ngah kei ing cih pen i kisit tel ngiat ding. Malaysia kei 19, sorry, 21 February 2019 va pai in ah hong sapna lai uh pen kei zong ka kicin loh dan. Document khempeuh kei hand carry sungah koih in. Tua pen IC le invitation a ke calling letter pen suitcase sungah koih kha mawk. Ken kei i hand carry sungah guang mah kisa. Khamuang ta pai lanlan kei. KL tung, KL ka tun ciang keng dawn ding teng MPT kizang thei lai ciang hopih le keng tung tai ngei ci amau zong, oh, ko zong inn pan ding uh ngei, kituak ni ei ci a. Tua pan ang kiho thei nawn hiau lo. Mi mawtaw vanleng sagih tangkhong tan sisi sia tam ci taka tam. Tua pana ken la ka na check kik lo. Ka hand carry check lo na ka kisap lam thei lo. Tua pana ka paipai ka ngak le nai 2 khawng ngak ke immigration ah. Kei hun tun cianga, okay, hong ci lian. Amau Malaysian ten calling letter, IC. Mei wei si hong ci lian. Ka en thei ding om ci. Eh, wei, wei, wei. Ci a ka van hong dua dua zo ten. Ka la le na om lo mawk, IC le sapna lai. Eh, hei le tu pana you go straight down ci na. High Court dan ai ve. A sang mahmah kum ama a uk a lianpite kiang hong paisak in ah, mi li mai khawngah hong tusak lenlan kei. Kei mai-ah mi vomte hon khat na tu om lai. Amau ngakna hang a nai lang khawng sawt in ah. Tua le bang hia cia ka dot le IC le calling le tang kisam ei hong ci mawk. A la kei i hen, kei i suitcase pen a sung pekah na kipei vauvau khin. Ka mit kha bang mu kei lai. Ka pun la haksi e ci a tawl kei. A lu bang am le kilawm ai ve ka suitcase. Tua pen ei ci ka lungsim khat hong phawk lian a email pan khak hi mawk lo maw ci a. Nai kai lam le 20 bek. Nai nitak 11 in ko khak i ung. Tua nong lap kia le bel nang ciah kik ding ci mawk. Eh, hei le ci. Ka lawmte la kihopih thei nawn lo, amau na patau lua ta. Nai 2 le lang khawng sawt ta. Tua pana kei zong a la pai hi nawn keng, a diang a leng hi mai ing. A lau lua. Ka van nangawn khahsuah ka hiam deuh thei lo, leng mai in a gal ah. Amau i L train tawh pai in a KL 2 ah pai tu pana printer na khat na om citciat. A printer pen that lina hi na kei that khatna pana lawp lua. Ka pai le ka le ni eh ci a. Dat le ka tai leuleu. Tua pana ka hih sak sepsep le khua sungah pen pek 3 khawng bek, ringgit 3 khawng bek bei di pen 10 val bei. A ianga emergency ta ciang pia ziau le lena amau lai dal ning ciang. Eh, lungdam ei cia. Lungdam ko ina tai tai le. Minute 3 bek kisam a. lap ci ciat, "That's why we're asking for," hong ci lian. Hi ei ve kong dotdot uh hong ci. Del di uh ci a ci a ka lungsim ah lut lian, ka lut lian ciang a, a kong uh bel khak pah sa mai ve. Jericho thukante mahmah bang ke khak pah lian. Nu le pa u le naute, ma a gal ka tun ciang a kei hong dawn kei gel in a, i lawmpa kileh kik ai ta ve. Ai kei le amau KL sung khua zong thong om nung ai ciang mate. Immigration a thong om ai ve. 500 i neih leh kitan kik theihna kileh kik hiau ci khong. I tan kik nop kei le kha khat khong om piupeu. Antang hi lian ai ve, antang thunget. A tua khong lawmte na thei kha hi ngel li ven, palikte khong a sap leh tua dan teng pai masate pen awk thei man a kileh kik hinte ci a. Amau Grab a sam hi lian. Kilometer 2 khong bek kisap lai. A pusuak ding amah hih dan a exit a pusuak sawm lian. Kei ka pusuak ci, "Hei, U Tuang," ka ci le, a lai hing ci na, a mawtaw tung dek takta tu pan a amau cancel kik na kei tawh. A bang ci a yang ci a kei tawh bang ci ka yang ci. Ki am lua e. Tua mah bangin a i nuntakna sungah i khamuan le khamuan lo tu i kisit zel kul e. Immigration tun ma pek a na sit leng ka hun a lam lua. Lawmteng a buai lo peuhmah ding pen tun amau la buaisak a yong pen hun lap citciat kei man. Tua mah bangin nuntakna sungah Topa Rahab bangin ah ei bek hi kei, i nu i pa, i sanggam khempeuh zong i Topa laktohna sungah Pasian in Topa ni tawp ni ciang ei khempeuh tawntung in hong paipih ding, khut i bawl loh kham innpi ah Topa in hong zuatpih ding a man. Tua pen i khamuan ngiat ding. Halleluiah. I kum tam ta in ah i zak zong sawt kei. Jesu zong pai nawn kenteh. Lawmte pau dan hong pai ci, hong pai masak a zong tua a sia lua, hong pai ngam nawn kenteh ci khong. Tua dan peuhmah lo, hong pai kik ciang a kumpite kumpi zang pai ding a. Den a dan in ah pengkul tumin ei teng la to ding ahih man a, tua laktohna ah i Topa in hun nunung ah ei teng nuntaksak lai pen amah thei nai lote in i theih nading, a theisate in i theih pen midang i hawmsawn theih ding. Kei bang leitungah ka nuntakna pen Pasian thei ding, Pasian theisak sawn ding. Tua hi ziau. Sentence khat. To know him and to make him known. Amah thei ding, amah thei sawnsak ding midangte. Tua ahih man i nuntakna sungah i Topa tawh i kalsuanna Rahab bangin ah ei bek hi kei ei. I huam zahzah, i unau, i beh i phung, i khua i tui, i minam bup nangawn i huam zawh leh tua pen i Topan ei i thungetna, ei zongin ah i kalsuanna bangkim ah gualzawhna hong pia ding ahih man ah, tua khamuanna a nei kim ding, Khazih sungah i innkuan i kim ding, i mimal kim ding, innkuan cih thadah ei zong a lang bek lut i pan hiam? Pharisee-te dan in ah, no lah vantung gam na lut sawm kei uh a, a lut dihte lah na kai kik uh hi, ci, a ci duaiduai dan in ah Topa Jesu mawhsak khawng i khak ding, tuni i nuntakna sungah i Topa mah i belh i suan a, amah tawh hi leng sihna, midangte in sihna hi zong ei a ding i kilaptohna tembawng hi to ding a, bek tham lo in ah i kisittel den ciang bek in ah i nuntakna haksatna i sep i bawl hangin ah lungkia ngiat lo dingin i Topan, aw, hih sungah na sem nuam hi. Rahab suan le khak sung pan Jesu hong suak hi zen ahih manin tuni in ah a geelna sungah Topan hong tonpih toto lai dingin ah a thakin Rahab ahi zongin Noah-te nu innkuan tungin a thakin tha i lakkhop nang Topan mimal kim tuni gen mal khat mal nih hoihte ciamteh in ama kumpi gam a dingin ah mailam i mainawt zawh semsem nan khamuang takin innkuan Khazih sungah a kim takin Topan thakin thupha pia ta hen. Lungdam ei le, Topan thupha pia hen.